Азьмуртлэн резиденцияз шаерысьтымы тужгес но усто но визьмо студентъёс но аспирантъёс люкаськизы. Тросэзлэн соос пӧлысь вань ни данъян кагазъёссы, нош таӵе бадӟым вормонзы улоназы нырысетӥез. Удмурт кун университетын дышетскись Женя Бикузин азьмуртэн сётэм стипендиез туэ нырысьсэ басьтӥз. Студентлы вань маин данъяськыны. Со удмурт сямо суредъёс кылдытъя, «Чипчирган» ансамблин кырӟа, ачиз нылпиослы стрит-артъя методической пособие дасяз. Дышетсконын но бере уг кыльы. Мон шумпотӥсько, мыным таӵе стипендия сётӥзы шуыса. Ну, со мон понна не обычный, со Кузебай Герд нимо стипендия. Соин ик мон золгес шумпотӥсько, что именно таӵе стипендия. Тыршись студентъёслы но аспирантъёслы азьмуртлэсь стипендиоссэ 2001-тӥ арысен сётканы кутскизы. Туэ сое 112 дышетскисьёс басьтӥзы ини. Егитъёслы со зэмос юрттэт луэ. Уго стипендия выль проектъёсты пыӵатыны луонлык сётэ. Молодёжь — это будущее страны, это будущее нации. И чем лучше условия власть создаст для них в получении, в первую очередь, образования, профессии, трудоустройства дальнейшего и решения так дальнейших проблем, тем большую отдачу в конечном итоге они дадут для самой страны. Пумиськонын Александр Волков егит ӧнерчиосты ӟечкылаз но сертификатъёсты кузьмаз. Студентъёс тыршо, соосты адӟо, озьыен, азьланяз эшшо трос вормонъёс луозы. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.